Здравду, зиждите, аз готов, зиждител. Да, субирател, приказания желаю. Аз готов. Да. Субирател. Приказания. Здраво. Охотница, приказания. Аз готова. Охотница. Аз готов. Собирател. Да, собирател. Охотник. Приказание. Здраво. Охотница. Приказание. Охотница. Да. Охотница. Охотница. Готов. Собирател. Здраво. Зиждител. Зиждител. Приказание. Аз делай. Охотник. Да. Собирател. Охотник. Приказания. Здраво. Да. Охотник. Здраво. Аз готов. Точа делай. Охотник. Собирател. Да. Собирател. Охотник. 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 Аз готов. Охотник. Приказание. Аз делай. Здраво. Правилно. Аз готов. Собирател. Аз готова. Да. Приказание. Собирателница. Здраво. Да. Точа сделай. Да. Приказание. Аз правилно. Да. Охотник. Аз готов. Аз правилно. Точа сделай. Здраво. Аз делаю. Приказание. Аз делаю. Да. Правилно. Приказание. Точа сделай. Да. Да. Точа сделай. Да. Охотник. Здраво. Правильно. Аз делаю. Аз готов. Охотник, да? Охотник. Приказания. Собирателни. Аз готов. Здраво. Аз делаю. Охотник. Аз готов. Собирател. Зиждител. Здраво. Охотник. Да. Собирателница. Приказание. Здраво. Да. Правилно. Аз готов. Правилно. Аз готов. Точа делай. Приказание. Лаю. Здраво. Да. Да. Точа делай. Здраво. Охотник. Приказание. Да. Правилно. Приказание. Да. Охотник. Аз готов. Охотница. Собирателница. Приказания. Аз готова. Зиждителница. Здраво. Собирателница. Здраво. Собирател. Аз готова. Собирателница. Приказания. Точа сделаю. Лесоръб. Да. Охотник. Лесоръб. Собирателница. Да. Собирателница. Приказания.
Месуръб, месуръб. Здрав, бират. Да. Зиждител. Да? Зиждителница. Здрав, бирателница. Аз готов. Здрав. Месуръб. Приказания. Аз готов. Тот час сделай. Рудокоп. Да? Лесоруб. Здрав. Правил. Аздалай. Зиждител. Да, лесоруб. Аз готов. Да, собирател. Приказания. Месуръб. Собирател. Аз готов. Да. Приказания. Здрав. Приказания. Зиждител. Аз готов. Здрав. Правилно. Да. Точас делаю. Приказания. Да. Собирател. Здрав. Аз делаю. Месуръб. Да. Точас делаю. Аз делаю. Да. Аз готов. Зиждител. Приказания. Правильно. Аз делаю. Рудокоп. Аз готов. Точас делаю. Лесоруб. Да, рудокоп. Здравствуй, рудокоп. Приказания. Да, аз делаю. Лесоруб. Аз готов. Рудокоп. Здравствуй. Да, лесоруб. Да. Аз готов. Точно. Правилно. Здраво. Месуръб. Приказания. Зиждител. Аз готов. Правилно. Аз делаю. Рудокоп. Аз готова. Да. Собирателница. Приказания. Собирателница. Да. Здрав, да. Приказания. Аз делаю. Зиждител. Здрав. Зиждител. Да. Зиждителница. Собирател. Да, точас делаю. Да, приказания. Точас зиждителница. Да, да. Месуръб. Аз готов. Аз готов. Собирателница. Приказания. Аз делаю. Месуръб. Приказания. Зиждител. Здраво. Аз делаю. Зиждител. Да, правильно. Зиждительница. Аз готов. Собирател. Месуръб. Приказания. Собирател. Месуръб. Да. Здраво. Точас делаю. Да, правильно. Точас месуръб. Здраво. Рудокоп. Рудокоп. Месуръб. Да. Точас делаю. Зиждител. Аз готов. Зиждител. Да. Зиждител. Аз готов. Зиждителница. Приказание. Лай. Зиждител. Приказание. Зиждител. Аз готова. Здраво. Да. Месуръб. Здраво. Зиждителница. Аз готова. Зиждителница. Да. Приказания. Месуръб. Здраво. Да, правилно. Зиждител. Приказания.
Приказание. Зиждительница. Да. Зиждительница. Аз готова. Доча желаю. Приказание сурап. Здрав. Сурап. Аз готов. Сурап. Приказание. Аз желаю. Здрав. Да. Зиждител. Здрав. Лесурап. Рудокоп. Зиждител. Аз готов. Зиждител. Приказания. Зиждител. Драпо. Зиждител. Да. Зиждител. Драпо. Зиждител. Приказания. Зиждител. Да. Зиждител. Зиждителница. Аз готов. Зиждител. Приказание. Зиждител. Правилно. Зиждител. Да, сурап. Зиждител. Сурап. Да. Зиждител. Зиждител. Аз готов. Зиждителница. Аз готов. Зиждител. Здрав път. Аз делай. Аз готова. Зиждителница. Приказания. Зиждителница. Зиждителница. Аз готов. Здравствуй. Зиждителница. Приказание. Да. Зиждителница. Зиждител. Аз готов. Зиждител. Здраво. Зиждител. Да. Зиждител. Аз да. Готова. Точно. Зиждител. Приказания. Зиждител. Зиждителница. Аз готов. Зиждител. Приказания. Зиждител. Зиждител. Здраво. Зиждител. Да. Зиждител. Здраво. Зиждител. Да. Зиждител. Аз готов. Зиждител. Приказание. Правилно. Зиждител. Здрав, правилно. Зиждителница. Аз готов. Зиждител. Зиждител. Приказание. Аз делаю. Лесурът. Да. Точас делаю. Зиждител. Да. Зиждителница. Здраво. Да, аз готов. Зиждител. Зиждител. Здраво. Приказания. Приказания. Сурап. Да. Зиждител. Да. Ваши вас убирают. Зиждител. Аз готов. Да. Зиждителница. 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 What is your strategy? Зиждителница. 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 Аз готова. Зиждителница. Зиждителница. Приказание. Да, тотчас делаю. Аз готов. Аз делаю. Зиждител. Да. Здраво. Зиждител. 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 Да. Зиждител. Здраво. Зиждител. Приказание. О, да, господи. Да.
Приказания. Зиждите. Здраво, правилно. Зиждите. Зиждител. Аз готов. Здрав, зиждител. Приказания. Приказания. Зиждител. Аз готов. Зиждител. Здрав, приказания. Аз готов. Топ-чар, зиждителница. Лесоръб. Здрав, Радоков. Да. Зиждител. Приказания. Аз готов. Точас, Далай. Приказания. Зиждител. Зиждител. Да, бой! Аз готов. Зиждител. Приказания. Аз делаю. Ко оръжие. Да, аз събирам. Да, зиждител. Зиждител. Приказания. К вашим условиям. Атака. Да, понятно. Аз готов. Зиждител. Здраво. Да, господин. Да, аз готов. Ваши мисла. Да, господин. Така. Здраво. Зиждител. Да. Да. Зиждител. Да. Зиждител. Приказание. Давай. Бой. Приказания. Зиждител. Приказания. Радоков. Да. Радоков. Зиждител. Аз готов. Зиждител. Аз готова. Зиждителница. Да. Протокоп. Зиждителница. Приказания. Зиждител. Здраво. Да, здраво. Аз готов. Зиждител. Зиждител. К вашим условиям. Оръжие. Зиждител. Радоков. Радоков.
Зиждительница. Да, рутукоп. Зиждительница. Рутукоп. Рутукоп. Зиждительница. Зиждительница. Здрав. Зиждительница. Аз готов. Зиждите. Здрав. Приказание. Здрав. Зиждительница. Казания. Зиждительница. Здравствуйте. Сиждите.